ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀихъути гьалмагъуни. ИшбархӀи январла 19, талатбархӀи саби. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъдиби. Гъамти хӀябал дусла духӀнар Дагъистайзир дурайути цӀедешла ва овощунала консервабала кьадар дусла бухӀнаб 200 миллион банкаличи абикахъес имканти лерли сари. Илдазирад Россияла субъектунала базуртачи 150 миллион банка консервабала гьаладихьес имкантира дирар, или балахъули саби Дагъиста шила хозяйствола ва берк-бержла продуктунала министерстволизибад. Шила хозяйствола продукция переработать бирнила кьадар имцӀабиахъес багьандан, республикала декӀар-декӀарти мераначир гьалар дуибти консервабала предприятиеби чесагадарес пикрибарили саби. ИшбархӀилизиб консервабала промышленность чеахъбуцнила халаси кьадри леб дурала улкназирад дихути консервабазирад гӀелумдилзнила шайчиб. Илала дурабад, ил кьяли гьалабяхӀ арбукниличибли республикалис гӀядатлибиубси гӀяхӀти сортанала овощунала ва цӀедешла консерваби дурайънили, илдала жураби имцӀадарнили, Россияла декӀар-декӀарти мераначир дирцнили халаси хайри лебху. Бурес гӀягӀнибиркур, арбякьунси даршдуслихъла 80, 90 ибти дусмазир республикализир дахъал журала цӀедешла ва овощунала консерваби дурайутири. Гьанна биалли, илдала кьадар камбарили, имцӀали цӀедешла шин ва ца камси кьадарлизир овощунала консерваби сари дурайути. Далдурцути тяхӀуртала гӀяхӀдешличибли цӀедешла ва овощунала консерваби дурайъни арбякьунси дуслизиб 185 процентличи абикахъибсири. Илкьяйдали цархӀилти продуктуназирадра консерваби дирнила кьадар гӀяхӀцадла имцӀабиахъес имканбакӀили саби. Даг МяхӀячкъалализиб шадлихъла аги-хӀяйзиб яргаличи кабизурли чучи бахъхӀи хӀерти адамтас сагати хъулрала умхьни дедлугнила балбуц бетерхур. Илди умхьни дедибтири низам-кьяйда далтахъути органтала хӀянчизартала 169 хъалибарглис. Сагати хъулрала умхьни касибтири гьанна органтазиб бузути хӀянчизартанира, ветерантанира. Нушала регионнис дебали дигес анцӀбукьли бетаур низам-кьяйда далтахъути органтала арилизибси юртлизи хӀербиахъес адамти гечбарни. МяхӀячкъалализибси Кьадиевла уличилси кьакьализиб 12 дерхӀла юрт бирес 2013-ибил дусла ахирличи бехӀбихьибсири СМУ 55 бикӀуси компания. Ил объектла заказчик сабри Дагъиста МВД. Сагали балкьаахъурси юртлизирти лерилра хъулри хъалибаргуни итхӀейзирал хӀердиэсти шуртӀрачилти сари. Юртлизиб леб лифт, азбарлизир лер дурхӀнала ва спортла площадкаби, инвалидунас биалли, коляскаличил чула хъули башахъести хасти гьундури кадизурли сари. Сагати хъулри касибтас умхьни дедибтири духӀнарти къуллукъунала министр МяхӀяммад ГӀябдурашидовли. Илини хъалибаргуни саби бахъхӀи хӀерси анцӀбукьличил мубаракбариб, строительтас биалли гӀяхӀси качестволичил юрт барнилис баркалла багьахъур. СМУ 55 бикӀуси компанияла генеральный директор Игорь Алдаковскийлира сагати хъулрала умхьни касибти мубаракбарили, гьарилра адамлис сай-вегӀси хъали лебнила сецад халаси кьадри лебсил буриб. Январла 15-личиб Дагъиста парламентла президиумла заседаниеличиб яргаличилси 57-эсил сессия дурабуркӀуси бархӀи кабизахъур. Ишдуслизиб бегӀ гьалабси сессия январла 22-личиб дураберкӀес президиумли хӀукму бариб. Чегъамли дурабуркӀуси сессияличир хӀердарес гьаладихьили ва кӀиэсил яргалис делчӀи кьабулдарили дирар мераначиб чус чули гьуни чебиахъути муниципальный районтани ва шагьуртала округунани халкьлис субсидияби дедлугнила ва коммунальный къуллукъунас багьни кайснила шайчирти Дагъистан Республикала пачалихъла ихтиюрти пайдаладирни тӀашиънила, Дагъистан Республикала законтази цацадехӀти дарсдешлуми кадурхахънила, хъали-цӀала коммунальное хозяйствола фонд кумекличил гӀеббурцнила бикӀути законна проектуни. Илкьяйдали депутатунани республикализирти дахъал хъулрачилти юртаназир капитальный ремонтла хӀянчи дурадуркӀни, республикала адамла ихтиюртала масъултазир рузуси вакилла ихтиюртачила республикала ихтиюртала шайчирти актанази зягӀя кабилзахъни бикӀути законтазира дарсдешлуми кадурхахъу. Илала дурарад сессияличир кадраби луцӀнила масъултира хӀердарили дирар. 2013-ибил дусла февральла 25-личибад Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидовли хъарбарни хӀясибли, Халкьла Собраниелизиб депутатунала пост акӀахъубсири саби. Ила чула челукьути ва пачалихъла органтала къуллукъуначибти хӀянчизартала далагарти баркьудлумала черкадти гӀярзабачил адамти дугьабилзес ва зянкъдяхъес бирар. Дагъистанлантани чула районтазибад ва шагьуртазибад телефоннизирад зянкъдяхъили, челукьути масъултачила бурес бирар. Масала, январьла 24-личиб адамтачирад дакӀибти зянкъ кьабулдарибтири Халкьла Собраниелизибси промышленностьла, транспортла ва бархбасла масъултазиб бузуси комитетла председательла заместитель ГӀяхӀмад ХӀямзаевли. Зянкъдяхъибти имцӀатагъунти адамтани чула хъалибаргунала ва гӀямрула цацадехӀти челукьути масъултачила бурусири. Ил бархӀи постличи зянкъдяхъибти мяхӀячкъалаланти зигарбикӀулри шагьарла цацадехӀти къатӀаназиб гьаб-гӀергъили хутӀла шала къябиъниличила, чула дурхӀя дурхӀнала анхълизи уцахъес къиянбулхъниличила. Ила дугьабизурти лебталалра челукьути масъулти хасси хӀерудилиу касибтири. Гьанбуршулра, адамтачирад дакӀибти зянкъ депутатунани гьар бархӀи кьабулдирути сари, савли 10 сягӀятличирад бархӀехъ 17 сягӀятличи бикайчи. Зянкъдяхъес вирар телефонна иш номер хӀясибли: 6731. Ишди берхӀназиб Дагъистайзиб сунес свиной грипп или ируси изайчил 90 адам зягӀипбикни белгибарили саби. Дагъиста Роспотребнадзорлизибад балахъни хӀясибли, арбякьунси дусла декабрьла 1-личирад 2050 ахтарди дурадеркӀибтири. Илдазирад 90 адам ил изайчил зягӀипбикни кабизахъули саби. Январьла 27-лис лерти баянти хӀясибли, свиной гриппличил зягӀипти 12 адам больницабази кабаркьили саби. Нушала ва дурала улкназирадти хабурти. Даг Москвализи хӀябал бархӀила бузерила архӀяличил вакӀибсири Катарла эмир Тамим бен Хамад Аль Тани. Ил бархӀил Кремльлизир Владимир Путинна ва Катарла эмирла ихтилатуни детерхур. Россияли Ближний Востокла улкначил, ил лугӀилизиб Катарличилра бархбас бузахънила ва цархӀилтира масъултала шайчир вягӀдурти дилгьнила халати муштардеш лерти сари. Даг нушала улкализи вакӀибси Катарла эмир бегӀ гьалав сай. КӀелра улкала бургани жура-журала дахъал масъулти пикридариб. Илдала лугӀилизир терроризмаличи къаршили дяви бузахънила ва Катарлис газ бурхьнила черкадтира. Нуни умутбирхьулра, нушала ургарти бархбаслуми дебадикӀахъниличи дяхӀчиаибти къайгъни хӀу нушала улкализи вакӀнилис ва нуша-ургабси бархбас гьатӀира уржнилис бикьрили детарниличи, викӀи Владимир Путин сунела варкьачи дугьаилзули. Гьанна нушаб хӀяжатли саби энергетикала, хаслира газ бурхьнила, инвестицияби дашахънила шайчиб бархбас бузахънила, хӀушала улкализибси агила масъулти пикридарес. Катар Ближний Востоклизиб сунела халаси кьадри лебси улка саби. Илабси аги хӀечил барх пикрибарили, лерти челукьути масъулти гьунчидикахъес кумекбарни ишбархӀилизиб дебали мягӀничебси масъалали бетаурли саби, викӀи Владимир Путин. Катарла эмирли сунес гӀяхӀти гӀяхӀялдеш дарнилис халаси баркалла багьахъур ва гьаннала гӀергъи кӀелра улка-ургаб уржибси бархбас кабизахъес сай хӀядурли виъниличила буриб. Катарла эмирли Москвализир гӀурра кӀел гьунибаъла дурадуркӀути сари. Ил гьунивиур Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкочил ва Пачалихъла Думала председатель Сергей Нарышкинничилра. Гьунибаъниличир хӀердарили дирар кӀелра улкала ургарти бархбаслумала, терроризмаличи къаршили дяви бузахънила, Россияли Катарлис газ бурхьнила черкадти масъулти. «Новатэк» компанияла бекӀ Леонид Михельсонничил даг Владимир Путинни гьуниваили, «Ямал СПГ» бикӀуси компаниялис тӀабигӀятла газ бурхьнила масъала хӀербариб. Леонид Михельсонни бурни хӀясибли, ишбархӀилис илгъуна проектла бутӀакьянчибили сари Россияла, Китайла ва Францияла компанияби, чулира гьанналаур 15 миллиард долларла кьадар харжани кадихьибти. Илдазирад 2 миллиард 300 миллион доллар миллатла халкьла шуртӀри къулайдирахънила хазнализирад сари. «Ямал СПГ» бикӀуси проектлизи ца бутӀаван каберхахъули саби Южно-Тамбейскла мякьларти газла мягӀдунтала мерличир тӀабигӀятла газ переработать бируси завод тӀашбалтнила масъала. Ил заводла цаэсил ярга 2017-ибил дуслизиб бузесаили бирар. ИшбархӀи православиела динна вакилтани Крещениела бархӀи дурабуркӀули саби. Аргъла шуртӀрачи хӀерхӀеили, буралли, Москвализибси бугӀярдешличи яра Владивостоклизиб бухъунси хъярхъси дягӀличи, ишдуги лебилра Россиялизир гӀядатли диубти шарубазиб яра хӀуркӀбазиб бизнила балбуц дурабуркӀуси саби. Ил гӀядат христиан дин бузахъантани адамти цаличил ца уржибти, даршудешгӀебли кабизурти биъниличи бирхауди алкӀахъусилизи халбируси саби. Ишди мераназиб Россияла декӀар-декӀарти мераначиб дебали бугӀярбиубли саби. Масала, Оренбурглизиб ибкьси аги багьахъурли саби. Аргъла масъултазиб бузути специалистунани илаб ишбархӀи секундли 28 метрла хъярхъдешличил дягӀ булхъниличила балахъули саби. Областла гьундурачир архӀелкьянаби хьурабирути пунктани абхьили сари, чузибрад ца гьакӀли 200-цад адам хьурабарес дирути. Хъярхъси дягӀ бухъи саби Северная Осетиялизибра. Илар галгуби гераили, хутӀла шалала линияби къябдердибти анцӀбукьлумира лер. Барибси халаси дяхӀили Приморьелизир самолетунала халкьани-ургарти архӀяби гӀелайзи ардухили сари. Дуги-хӀерила духӀнар гьундурачир кадиркути бехӀемцӀуни кӀинали имцӀадиубли сари. Гьалахъибти баянти хӀясибли, бугӀярдеш ца-кӀел бархӀили камбиэс асубирар или балахъули саби. Дугиличибад ишбархӀи савлиличи бикайчи Москвализиб тӀашагарли ургьули халати къияндешуни акӀубли сари коммунальный службабала, транспортла, аэропортунала хӀянчизартасра. Москвализирти Домодедово ва Шереметьево бикӀути аэропортани дяхӀили удуцни багьандан, самолетунала халкьани-ургарти ва нушала улкала духӀнарти шагьуртази урцути самолетунала архӀяби гӀелайзи ардухес чебуркъубли саби. Дуги илаб бугӀярдеш 16 градусличи абиркулри. Даг Лондоннизиб Дэвид Кэмеронна резиденцияла гьалаб курдани активистунани къаршидеш далахъуси митинг дураберкӀиб. Илгъуна балбуц Турцияла премьер-министр Великобританиялизи лявкьниличи къаршидеш далахъули дураберкӀибсири. Митингличи дурабухъунти даршани адамтани тӀама-гьама ахъдуцили, полицияла гьалабизуни гьарасес кьасбарибсири. Великобританиялизиб жявхӀейчибад хӀербирути курдани чула улкали Анкарала далагарти баркьудлуми гӀердурцниличи къаршидеш далахъули сари. Турциялизиб биалли, ил улкала халкьличил барх хӀербирути курдани декӀарбарахъес ибси кьасличил гьанна базличибра имцӀали дявила бургъанти бяхӀчиаили саби. Нидерландыбала ца шагьарлизибти халкьли чула улкализи гьаббухъунти адамти хьурабирниличи къаршидеш далахъути далдуцлуми дехӀдихьиб. Ил замана балбуцличи дурабухъунти халкь кьяркьти тяхӀяр-кьяйда пайдаладарили гьабяхъибтири. Къаршидеш дагьахъес адамти дурабухъи буили саби шагьарла мэрияла заседание бетурхуси замана. Шагьарла бургани пикрибарили буили саби гьаббухъунти 1500-цад адам хьурабарес центр абхьес. Къаршидеш далахъуси балбуцличи дурабухъунти адамтани муниципалитетла юртлизи гидгури ва петардаби иргьутири. Къаршикарти паргъатбиахъес багьандан, полицияла хӀянчизартас кумек тӀалаббарес чебуркъубсири. Кумекличи бакӀибти хасси отрядла бургъантани гьала-гьала мэрияла юртлизибад хӀякимти урехиагарси мерличи арбукибтири, гӀур биалли митингличи дурабухъунти гьабирхъес бехӀбихьибтири. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шафиевани. Режиссёр Роза Муртузалиева.